Inkosi kakhulu ke sisanda ngomqulu wendaba molweni kuni apho ekhaya majonga lokumzonzundi Imozulu yethu ngokuhloka namhlanje kunjalo futhi pha emva kwemini phaya ngosuku lwangu kodwa kokuqala ke sijonga kubanzi kaloku ingxelo yemvula nomoya ngamandla ke kutsha nje khona ukusibekela kumandla phantse zonke nje ezanginqe sithanda ba kwimpuma yelizwe lunke kakhulu ke mbukeli ezandudume ezingamandla phaya izibekwe pha kumantla semonti amazantsi Port St Johns emthatha kwimpuma elisuthu naphaya kumazantsi KwaZulu Natal ndawo esiloko phaya emva kwemini pha ngomso zandudumo zisengamandla kakhulu phaya kumantla ephondweni nje ngokubanzi kwakhona phaya KwaZulu Natal emazantsi futhi asempumalanga elisuthu amazantsi Free State nazo zonke futhi ke ingingqe ezininzi phaya kwiphondo lempuma koloni kwaZandudumo zisemandla kakhulu phaya koWorcester nendawo ezininzi phaya kumazantsi ase George amaqondo wethu ke obushushu aphansi ngamandla ngokuhloka namhlanje Alexandra Bay neziphaluka ngo17 Springbok ibuye ngo18 namhlanje ko efana kuphofu naphaya ko Fredendal kanjalo ke naphaya ko Calvinia Southern nancipha namathuba phaya ngo12 kodwa kusekuhlona kona phandle pha ngokuhlwa nje phaya eWorcester ngo18 kanti eKapa lodumo phaya namhlanje ngo16 zekuthi phaya eGeorge ibuye ngo17 Oudtshoorn ngo20 kanti eBeaufort West lishumi nesibhozo buserhafu nengingqe zokufuphi phaya lishumi nesihlanu kodwa eKalado ibuye ngo14 efana ke phofu naphaya ezibeleni kuyatsho phaya eWhittlesea kanti emthatha lishumi nesithandathu Port St Johns 22 eThekwini phaya ngo21 efana ke phofu naphaya eRichards Bay Pietermaritzburg kwincam phaya KwaZulu Natal ngo18 Ermelo ibuye ngo12 kanti phaya eMbombela ngo18 phalapho kwakhona futhi senguye kwakhona la 18 efana ke phofu naphaya eMusina neziphaluka Polokwane ngo14 eliphalale namhlanje ngo18 zekuthi phaya eJohannesburg koThembisa naseCampton Park eJimmiston kuyatsho eSandton ibuye ke namhlanje ibe ngo14 zekuthi phaya ePretoria ngo15 zekuthi phaya eMafeking eNorthwest ibe ngo18 Kimberley kwincam emzantsi ngo14 efana ke phofu naphaya eDiara Appington umhle kakhulu nokola 20 ngokuhlwaka namhlanje ngomsemva kwemini inqatsini kakhulu kembukeli wena ozinze phaya eAppington lezanginqe phaya ezikufuphi ngenqatsini phaya ko35 ekehambeni kosuku phaya ngomso kanti Kimberley kwakhona usemhle futhi la 30 futhi ucwengile ngokuhamba kosuku phaya ngomso Bloemfontein ibuye phaya nciphe ngo28 Bethlehem kwakhona namhlanje nangomso ngo26 Pietermaritzburg kumbindi phaya KwaZulu Natal ngamashumi amabini ekhatshwa nje sisithoba kanti kusemnandi ngenqatsini phaya eRichards Bay ka31 kokugqibela phaya eCalvinia 28 Fredendal ibuye ibe ngo31 ekuthanga kakhulu kumthembukazi xesha limyoli